reka rero dukomeze twizere ko mukomeje kugira ibi byiza cyane mwebwe mukomeza kudukurikira ku Gika TV Rwanda mwese mwakoze subscribe namwe mutarayikora muri kudukurikira murebaho hasi mu magambo atukuye ubundi mukandeho mwibuke no gukora ku kazogera kugira ngo mujye mubona amakuru azajya bagezweho ako kanya. Rero ngira nkuko mwakomeje kubibona ku mbuga nkoranyambaga zacu nta kindi twitayeho cyane ko n'ubundi n'isi yose nta kindi hanze amaso uretse intambara yafashe indi sura hagati ya Israel ndetse na Irani. Irani rero na Israel bikomeje kurasanaho ni nyuma yaho ingabo za Israel zakoresheje indege za gisirikare za drone zikarasa ibice bitandukanye bya Irani cyane cyane mu mujyi wa Tehran no mu nkengero zawo ku wa gatanu mu masaha y'itondo. Mu bitero byaguyemo abasirikare bakuru bikangiza abantu ndetse n'ibisasu bya kirimbuzi byatewe bikangiza ibikorwa remezo. Muri icyo gitero Israel yakoresheje indege z'intambara zirenga 200 na drone 100 yafashe inganda zikorerwamo ibisasu bya nuclear, inganda zitunganya misile zikomeye, ibirindiro bya gisirikare n'inzu z'abayobozi bakuru b'igisirikare. Ibice byibasiwe birimo uruganda rwa Natanzi rutunganya ubutare bwa uranium ari nabwo bukoreshwa mu gukora intwaro n'utundi duce twa Tran ndetse na Arakan ndetse na Karahamshak. Irani yatangaje ko abayobozi bakuru b'igisirikare bishwe barimo General Hussein Salam wari umugaba w'ikirenga w'ingabo, wari umwe mu bakomeye mu gisirikare, akaba umwizerwa nimero ya mbere y'umuyobozi w'ikirenga wa Irani. Undi wishwe ni Ayatollah Ali Khamenei, yahise asimburwa na General Mohammed Pakpu. Undi wafashwe ni General Major Mohammed Brigade wari umugaba mukuru w'ingabo, ndetse na General Major Goman Ali Rashid wari umuyobozi w'ikigo cya gisirikare cyitwa Katam Ali Anabiya, ari nacyo cyari gishinzwe gutegura ibitero n'ibikorwa bya gisirikare. Abandi bishwe barimo abahanga mu gutunganya ibisasu bya kirimbuzi. Iki gitero cya Israel cyahise cyitwa Operation Rising Lion. Israel yavuze ko iki gitero ari igikorwa cyo kwirinda ko Irani yakora intwaro za kirimbuzi. Minisitiri w'intebe Netanyahu avuga ko Irani ari cyo cyago gikomeye. Umuyobozi wa Irani we yasezeranyije igisubizo cy'uburakari bukabije kandi bubabaje. Ambasaderi wa Israel mu Rwanda we yatangaje ko igitero cya Israel yagabye kuri Irani ari amahitamo ya nyuma kandi ko yabikoze mu rwego rwo kwirwanaho. Yasobanuye ko ibitero byayo byagabwe gusa ku bikorwa bya gisirikare ndetse n'iby'ingufu za kirimbuzi, ko bitagamije kwibasira abasivili. Uyu yagize ati Israel ifite uburenganzira bwo kwirwanaho, bityo yakoze igikorwa cyo kwirwanaho nk'amahitamo ya nyuma, ihamya intego kandi ikorana imbaraga. Ariko nanone nubwo Israel yateye ibyo bisasu, Irani nayo yahise yihorera. Irani yahise itangaza ko igomba kwihorera, maze guhera ku mugoroba kuri wa gatanu yohereza drone zirenga 100 zitagira abapilote ku butaka bwa Israel, nubwo inyinshi zasandariye mu kirere zinahanuwe n'ubwirinzi bwa Israel. Ibihugu birimo Jordania nabyo byahanuye ibisasu bya Irani byanyuze mu kirere cyabyo bigiye gutera Israel. Mu ijoro rishyira kuri wa gatandatu impande zombi zarasanye biratinda. Ibisasu byakomeje kugwa mu mujyi wa Tehran mu gihe ku rundi ruhande Irani nayo yafashe umujyi wa Tel Aviv. Ariko nanone umubare w'abapfuye uri kugenda wiyongera umunota ku munota. Ibitero bya Israel kuri Irani byaguyemo abantu 78 barimo abayobozi bakuru b'ingabo. Intumwa ya Irani muri Loni ndetse ni nayo yatangaje ko iyo mibare mu nama y'akanama k'umutekano ka Loni. Yavuze ko abantu barenga 320 biganjemo abasivile bakomeretse. Ku rundi ruhande muri Israel havuzwe umugore umwe wapfuye akomerekejwe n'ibisigazwa by'ibisasu byahitanye umujyi wa Ramatan.
abandi 7 bakomeretse. Ni imibare ikomeje kuzamuka kuko hari ibitangazamakuru bimwe byavuze ko ahamaze gukomereka muri Israel abagera kuri 30. Intambara ishobora kwadukira n'ibindi bihugu. Perezida Trump nawe yatangaje ko Israel yari yamenyesheje mbere Amerika iby'ibitero byayo kuri Iran. Ayo magambo afite byinshi asobanuye kuri iyi ntambara kuko nanone Iran yahise ivuga ko ibihugu byose bishyigikiye Israel bizagirwaho ingaruka. Trump we yagize ati turabizi byose kandi twagerageje gufasha Iran ngo idaseba cyangwa se igapfa burundu. Nagerageje gufasha kuko nakwishimiye kubona ubwumvikane bugerwaho. Trump kandi yavuze ko adashobora kwemera ko Iran itunga intwaro za kirimbuzi. Ariko nubwo Trump nawe ashyigikiye n'ubundi Israel, Iran nayo yarasheshe ibirindiro by'ingabo za Israel. Nubwo ibisasu byinshi bya Iran byarashwe na Israel bitaragera ku butaka, hari bimwe mu byaguye ku nyubako zo mu mujyi wa Tel Aviv ndetse na Jerusalem bikangiza ibintu byinshi. Hamwe mu hantu bivugwa ko harashwe na Iran nahakorera ingabo za Israel hitwa Kiretani. Abanyamakuru bahageze bavuze ko inyubako yose yasenywe ndetse ko ibyangiritse ari byinshi. Harabarwa byibura ibisasu 150 byarashwe na Iran kuri Israel mu ijoro ryo kuri uyu wa gatanu rishyira kuri uyu wa gatandatu. Ntabwo bigamije gusenya inyubako zisanzwe ahubwo ni za gisirikare. Israel iri kwifashisha intwaro zayo hamwe n'iza Amerika zihanura ibisasu zirimo izitwa Iron Dome, indi yitwa Davis Ring, indi yitwa Arrow n'indi yitwa Patriot ndetse na THAAD. Ngira ngo n'ubundi nkuko muri kugenda mubibona mu mafoto ahantu hatandukanye hagiye hasenywa ndetse kuri ubu ngubu abaturage ba Iran bo bari inyuma y'igihugu cyabo. Reka rero tugushimire, twebwe twitwa Igika TV Rwanda. Banza ukore subscribe kugira ngo ujye ubona amakuru azajya abagezweho 5 kuri 5. Njyewe nitwa Omega Boy, reka dukomeze kubana.